Вӑрнар районӗнчи Кивҫурт Енӗш ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 64 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 25-шӗ каялла таврӑнайман. Ҫак шута Совет Союзӗн Геройӗ Илларионов Степан Илларионович та кӗрет. Унӑн ячӗ ялта хисепре. Ӑна халалласа Кивҫурт Енӗшсем 2018 ҫулта музей уҫнӑ. Хаяр вӑрҫӑн малтанхи кунӗсенчех Степан Илларионова ҫара илнӗ. Малтанах вӑл стрелоксен саппасри вунтӑваттӑмӗш бригадинче хӗсметре тӑнӑ. 1942 ҫулхи пуш уйӑхӗнчен фронтра тӑшмансемпе ҫапӑҫнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче Степан Илларионов хастар та харсӑр, ыттисемшӗн тӗслӗх пулнӑ. Витебск ҫывӑхӗнчи Беловечье ялне ирӗке кӑларассишӗн тискер ҫапӑҫу пынӑ. Эшкерсем парӑнма шутламан, татти-сыпписӗр вут-ҫулӑм тӑкнӑ. Степан Илларионов тип курӑк ӑшне пытаннӑ, нимӗҫ пулеметчикӗ вырнаҫнӑ ҫӗре хырӑмпа шунӑ. Темиҫе метр юлсан тӑшман йӑвине гранатӑсем ывӑтнӑ. Унтан хайхи пулемета ярса тытса фашистсене пеме тытӑннӑ. Ҫапла вӑл Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсене малалла кайма ҫул уҫнӑ. Ҫапӑҫури паттӑрлӑхшӑн ӑна 1943 ҫулта Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе наградӑланӑ. 1944 ҫулта вӑл ҫапӑҫанакан полк, 158-мӗш стрелковый полк Белоруссине ҫитет. Белоруссине ҫитеҫҫӗсем вот 25 июньте операци Багратионта хутшӑнать. Витебск ҫинчи Бешенковичи поселок ҫумӗнче вӗсем Западная Двина юханшыв урлӑ пӗрремӗш каҫаҫҫӗ вӗсен взвочӗ. Вӗсем ҫиччӗн пулаҫ. Каҫнӑ чухне иккӗшӗ вилеҫҫӗ. Пиллӗкӗн ҫуран хӗлне каҫса ӳкеҫҫӗ те вара вӗсем атакӑна кӗрсе каяҫҫӗ. Нимӗҫсен траншейисем ҫине. Вот ҫав вӑхӑтра нимӗҫсем каҫ енне пулнӑ пирки хӑранипе тарма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем вӗсене хӑвалаҫҫӗ. Плацдарм йышӑнаҫҫӗ ҫак юханшыв хӗрринче. Вара ҫак плацдарм йышӑннӑ хыҫҫӑн вӗсен ҫапӑҫу пуҫланать. Ҫак хӳтӗпе гварди стрелоксен ҫӑралса кӗрмӗш полкӗ юханшыв урлӑ каҫать. Анчах та танмар ҫапӑҫура Илларионов суранланать. Юлашки хут вӑл чупса килекен фашистсем ҫине граната ывӑтать те ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ӑна Витебск облаҫӗнчи Бешенкович районӗнчи Галини ялӗнчи масарта пытарнӑ. Ҫапӑҫури паттӑрлӑхшӑн пирӗн ентеше 1944 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче СССР Аслӑ Канашӗн Президиумӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. Хаяр ҫапӑҫусен вырӑнне, паллӑ ентешӗн вилтӑприне Кивҫурт Енӗшсем 2017-мӗш ҫулта ҫитсе курнӑ. Беларуҫ ҫӗршывӗнчи шыравҫӑсем вӗсене тупнӑ япаласемпе ӑсатнӑ. Илсе килнӗ парнесем халӗ музейра типтерлӗн упранаҫҫӗ. 25-мӗш июньте пӗрремӗш атакӑна каяҫҫӗ самолетсем. Самолетсем каяҫ вот пин ҫак самолетӑн пайӗ винт, винтӑн ступица теҫ, П-2 самолетӑн вӑл западный Двина ҫине ӳкет. Ӑна нимӗҫсемпе сантараҫ. Вот ӑна поисковиксем тупса пӗр пайне эпир илсе килтӗмӗр курма. Ҫав ҫыран хӗрринче ӗнтӗ совет салтаксен каскине вот ҫак Илларион взвочӗ каҫнӑ вырӑнта вот ҫак совет каскине туп, туп, тупнӑ. Унтан ӗнтӗ вӗсем гранатӑсемпе усӑ курнӑ РДГ-33 пирӗн советсен совет салтакӗсен гранати РДГ-33. Унта ӗнтӗ ҫак противотанковый ружье теҫ. Ҫавӑн снаряд, ҫавӑн снарячӗ противотанковый ружье Дегтярева. Ҫырса кайнӑ ӗнтӗ вӑл тахҫанах. Сапер кӗреҫи, алюмини кашӑкӗ, салтак котелокӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫак виҫӗ япала хӗҫ-пӑшалпа пӗрлех пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Выҫӑ салтак ҫапӑҫма пултарайман. Кашӑкпа котелок пӗрле пулни яланах апат хатӗрлеме те, ҫиме те май туса панӑ. Сапер кӗреҫипе тӑшмана аркатнӑ, окоп чавнӑ. Кӗреҫе салтак тусӗ. Вӑл ҫумра пулни нумай салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Музейре упранакан сапер кӗреҫине 1944 ҫулта кӑларнӑ. Пӗчӗк пехота кӗреҫине халӑхра шӑпах ҫапла ят панӑ. Унӑн тӑршшӗ 50 сантиметрпа танлашать. Раҫҫей ҫарӗнче унпа халӗ те усӑ кураҫҫӗ. Совет Союзӗнче кӑларнӑ япаласемпе пӗрлех музейре нимӗҫ экспоначӗсем те пур. Вӗсемпе те Беларуҫ ҫӗршывӗнчи шыравҫӑсем тивӗҫтернӗ. Сӑмахран, Хӗвеланӑҫ Двина юханшыв хӗрринче тупнӑ нимӗҫ каски. Степан Илларионов взвочӗ ҫапӑҫнӑ тӗлте выртнӑ вӑл. Йӗпе пулнипе ҫур каски ҫӗрнӗ. Тепӗр пайӗнче пуля тухса кайнӑ шӑтӑксем аванах палӑраҫҫӗ. Тепӗр экспонат – противогаз чикмелли хатӗр. Кунта нимӗҫсем коробка не противогаз чиксе ҫӳренӗ. Ну, анчах та. Вӗсем противогазсене нумай чиксе ҫӳремен, мӗншӗн тесен ун чухне химический атакӑсем пулман. Ҫавӑнпа вӗсем ҫакӑнта тем те чиксе ҫӳренӗ. Апат-ҫимӗҫ, ӗҫмелли. Нимӗҫсем вӗсем хӑйсен тупписемпе персе ларнӑ. Вот курӑпӑр, снаряд, сирпӗнсе кайнӑ снаряд татӑккисем. Нимӗҫсен фляжки, ку вот калаҫҫӗ. Пӑхсан знакпа Румынинче туса кӑларнӑ фляжка. Ну, калӑпӑр ӗнтӗ, или румынсем та пире хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Вот ун витте тухса кайнӑ осколкӑсем. Чӑнах та кунта нимӗҫ, наверное, вилнӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ун фляжки хупмалли, ун витте тухса кайнӑ. Калӑпӑр, нимӗҫсен магазинӗ Шмайсер автоматӑн татӑкки. Тата нимӗҫсен кашӑксем хӑйсен. Кунта хуҫӑк кашӑк пур ӗнтӗ. Вот ҫав вӑхӑтрах снарядсем, ку ҫак зениткӑн, ҫак шӑпах самолета пенӗ вырӑнта ҫак зениткӑн гильзисем пулса. Ҫавна тупса пачӗҫ. Артиллери снарядисем, танксене хирӗҫ пемелли снарядсем, гильзисем. И тата епле пралук. Окопы таврала епле пралук кӑна эпир хамӑрах туртса кӑлартӑмӑр ҫӗр ӑшӗнчен ҫав вырӑнта. Музейре инҫете перекен тупӑ снарячӗ те упранать. Вӑрман ҫумӗнче нимӗҫсен склачӗ вырнаҫнӑ. Пирӗннисем ӑна лектернӗ, сирпӗнме пуҫланӑ. Пушӑ снарядсем тавралӑхӗпех саланнӑ. Ку историне Вячеслав Алексеева Беларуҫ ҫӗршывӗнче пурӑнакансем каласа кӑтартнӑ. Шыравҫӑсем тупнӑ япаласене музейсенче курма пулать пулсан, фронтран илсе килнӗ трофейсем вара килтех упранаҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнчи Василий Иванович Шидиков вӑрҫӑран сахал мар япалапа таврӑннӑ. Трофейсем нумай пулнипе шӑллӗ Вӑрмар районӗнчи Тупах разъезчӗ патне кӗтме тухнӑ ӑна. Илсе килнӗ вӑл это нимӗҫӗн фляжкӑсем, котелок, икӗ фляжка, бритвенный приборсем, опасный бритва и безопасный бритва, аттен. Усемпе вӑл хӑй усӑ курнӑ. Кайран та вӑрҫӑран килсессӗн это ремень пулнӑ кожаный, хӑйраччӗ мӗнне опасный бритвӑна ременьпе. Унпа нумай пользоваться тунӑ атте. А так ку фляжкӑсемпе атте кайран илсе килнӗ Грузинчен хӗрлерех кучченеҫ илсе килнӗ. А хӑйпе пӗрле тата атте илсе килнӗ трофейный япаласем, даже матрас илсе килнӗ тет. Матрас, хӑй валли вӑл костюм илсе килнӗ немецкий. Йӗмӗкесем валли илсе килнӗ шелковый материалсем, хам курса алпа тытса и шӑлнӗсем вӗреннӗ те хут илсе килнӗ тата. Румыни, Венгри, Чехословаки, Польша, Германи тата Австри. Василий Иванович Европӑри ултӑ ҫӗршыва ирӗке кӑларнӑ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли уншӑн Сталинград хулине хӳтӗленӗшӗн тивӗҫнӗ медаль пулнӑ. Шӑпах ҫак ҫапӑҫура Василий Шидиков суранланнӑ, пуҫне ванчӑк лекнӗ. Сывалма госпитале кайман, малалла ҫапӑҫнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче тупнӑ трофейсене Василий Иванович тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Немецкий котелок, атте куна нимӗҫсене вӑл илнӗ пулнӑ. То, что вот признак вӑл мӗн ӗнтӗ, что чисто немецкий, акҫак мӗнсемпе, подвескасемпе, вӑл литой подвескасем пулнӑ. И кунта чӗрсе ҫырнӑ пулнӑ кашни индивидуальный вот ячӗпе. Кунта W ларать, Вольфанг. Хамӑн предположение ӗнтӗ, нимӗҫ ячӗ Вольфанг пулма пултарать. Ну, кунпа темӗнле усӑ курнӑ. Вӑрҫӑ чухне это, хӗлле усӑм, наступление кайнӑ чухне нумай тет лашасене амантса ӗнтӗ лашасене вӗлерсе пӗтернӗ. И хырӑмӗсем веҫ ҫурӑлса каччӗҫ тет. Хӗлле сиввӗре унта 30 градус. И ҫав выльӑхӑнне, лашасене ҫуне пуҫтарса целый котелок шӑрататтӑмччӗ тет. Кайран пӑтӑ ҫине ярса ҫиеттӗмччӗ тет. Ҫуллӑ пӑтӑ. Василий Шидиков тутлӑ пӑтӑ ҫинине курса пур салтак та ҫу ыйтнӑ. Ялта ҫуралса ӳснӗскере ҫу шӑратма ансат пулнӑ ӑна. Василий Ивановича пурнӑҫ ҫынни темелле. Курнӑ япаласене вӑл пуҫтарнӑ. Сӑмахран, нимӗҫ фляжкипе шыв ҫӗклесе ҫӳренӗ. Ӑна Берлинра 1939 ҫулта кӑларнӑ. Кун пирки фляжка ҫинчи паллӑпа пӗлме пулать. Иккӗмӗш фляжкине 1942 ҫулта хатӗрленӗ. Ун ҫинче «Ш» саспалли аван палӑрать. Вӑрҫӑран таврӑнсан та илсе килнӗ трофейсем усӑллӑ пулнӑ. Фляжкӑсем ӗҫе шыв е чей илсе кайма, сӗт-турӑх тултарма май панӑ. А кунта пирӗн это бритвенный приборсем пур. Акҫака вӑл безопасная бритва. Вӑл прародитель жилета. Акӑ вӑл станокӗ кунта малтан пулса нимӗҫӗн лезвисем. Атте кунпа усӑ курнӑ кайран вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Атте ҫакӑнпа усӑ куратчӗ кайран вӑрҫӑ хыҫҫӑн та. А кунта тепӗр бритва. Ку опасная бритваччӗ. Атте ҫам пек хуҫлатса кунпа хырначчӗ. Ну, уна вӑл это хӑйраса, мӗн, кожаный ремень пур аттен тоже фронтовой, сарлакӑ. Ҫам пек тытса ӑна хӑйраччӗ вӑл, ремене тӑсатчӗ те и ҫам пек хӑйраса хӑйраччӗ. Ну, кунта он пӗрлесе килнӗ ҫак мӗнпе, опасная бритвӑпа, брусок тоже. Ку чисто немецкий брусок, ку икӗ слойлӑ брусок. Кунта размер тӗрлӗрен, пӗри хӑйраканни, тепри чисто полировочный. Ашшӗнчен юлнӑ кашни япала Иван Васильевичшӑн ылтӑн евӗр хаклӑ. Вӗсене вӑл типтерлӗн упрать. Трофейсемпе пӗрлех сӑн ӳкерчӗксем, тав ҫырӑвӗсем, медальсемпе орденсем упранаҫҫӗ. Килтех Совет Союзӗн маршалӗ Иван Конев алӑ пусса панӑ тав хучӗ те пур. Василий Шидиков ӑна Украинӑна хӑтарнӑшӑн тивӗҫнӗ. Сӑн ӳкерчӗк, каска, орден-медаль, ҫи-пуҫ. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнлакан экспонатсемпе пуян. Таҫтан аякран кӳрсе килмен вӗсене. Ҫак ялта пурӑнакан, вӑрҫӑра пулнӑскерсен япалисем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен тата паттӑрлӑх мухтавӗ пӳлӗмсенче 2000 ытла экспонат. Кашнийӗн хӑйӗн истори. Акӑ Павел Герасимов вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласене Николай ывӑлӗ музее парнеленӗ. Аттен килте юлнӑ патронтаж, патронсем хумалли патронтаж. Вот кунта пилӗк пуля, мӗн пурри кунта кӗрет 20 пуля тата хӑй мӗнӗнче пулнӑ мӗн пурри 25 патрон. Вӑрҫӑ килӗнчен вӑл нимӗҫсен документсем хумалли портмоне илсе килнӗ. Кунта питӗ лайӑх курӑнать мӗн ҫырнисем. Кайса мӗн кунта пӗрре С, Т, М, Б, Л кунта кайса пӗтнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ултӑ медале тивӗҫнӗ ашшӗпе Николай Павлович мухтаннине палӑртать. Унран ир тӑлӑха юлнипех пулӗ ашшӗ пирки каласа пама ыйтсан ват ҫыннӑн куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 77 ҫул ҫитет. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫне хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн музейри экспонатсем тата килти трофейсем вӑрҫӑ терт асапне упракансем пулӗҫ. Эппин, совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗ ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче пулӗ.